20 мая 2022 года едем на Кабанвис, в мою избушку, вот на таком каракате. Берёза есть. Да, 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 дорогой. Подожди. Не дошёл. Значит, он сюда заходит, блядь. Она вся не попадается. Чё, Миш?